na lang. Go, go, go. Wala pa. Marte, tubang, Mart. Pero second, Martin, tapos Wala pa nga nga. Dapat yan ni Martin na siya. Oy, araw pa. May araw pa. May araw pa. Yan, may second. Second. Martin, third. Wala na kamutanan. Wala ka na. Third, fourth to fifth pa. Fourth, si Princess. Si Martin, no? Third, first, second, third, fifth na lang. Last chance. Isa. Fifth. Shadow Sigan yan! Everything saan? Gawain na! Sira tapos. Shan, una nga. Fifth na si Shan, wala na. Ano, tapos na nga pang, bye-bye! Ano po si EM mo? O, EM, go EM! Woo! Nga na lang sa'yo.